binne hjoed yn Snakkerbuorren mei lekker ite mei Reitse. En wy, dat binne ik mei Mirte en Marlijn. En wêr komme jim wei? Franeker. Frjentsjer. En hoe âld binne jim? 15 jier. Ja, jim ha it al sjoen. En as je dat net sjogge, Reitse is hjoed op stap mei in twalling. En foar wa wolle jim itensiede? Foar oom Hessel en tante Sita. En wêrom dan? Omke Hessel helpt my altyd by it hynderriden en fierder docht er altyd in hiel soad oare leuke dingen mei ús. It hjoed in feestdei mei dy twalling. Mar minsken, yn Snakkerbuorren ha se in doarpstún. En dy stiet grôtfol grienten. Froulju, we helje hjoed grienten op. Ah, nou moatst ris even sjen. Mirte en Marlijn. Goeie. Hoi. Ús twalling hjoed. Nou, leuk. Gosse. Wy binne hjoed út om grienten. Ja, no, dy ha we. Wat ha we allegear noch stean? We ha prei en blomkoal en broccoli en sla. Tsjin! Nou, wol in hiele bysûndere tún hjir sa oan de râne fan de stêd, hoor. Moai, hè? Ja. Dit is de doarpstún fan Snakkerbuorren. Ja. En no, dit wurdt hielendal rund troch frijwilligers. Oké. En dan ferkeapje we wer wat griente en sa bliuwt it bestean. We stean hjir by de courgettes, Gosse. Ja. Ja. Top. Nou, even in pear woartels, hawwe dy ek noch? Jawis. 16. En dy gripe der even wei en dan knalle we in soart leopardtank knalle we hjir troch dy tún hinne. Ja! Toing! Kom mar sjen, hjir stean se al. Hoppakee. Oh sjoch, wat te sjen joh. Top! Hey, dit komt hielendal klear. Dan ha ik eigentlik ek noch even wat prei nedich. Ja. En miskien wat beannen of sa. Ja, dat ha we allegear wol. Ha we allegear. We ha alles. Rover dy tún hjir even leech fan Ja, ja. Yes! Nou, klear. Hup. Zo. Dikke klaaikluten eraan. Nou, dat was noch wol ien fan har, tink ik. Ja. Dit tegen Nick en Simon. Sa, tsje, vrij. Ik wol graach noch wat bieten hawwe. Hast dy noch? Dy stean hielendal achteraan. Wolst dy foar my krije? Jawis. Folle wolst der ha, Reitse? In stik of trije, fjouwer. Dankjewol. Sa mar net. Ja, top. Nou wolle wy eigentlik in bos blommen foar tante Sita. Ja. Hun tante natuerlik. Ja. Wêrby we mei in bos blommen oankomme wêrfan sy seit, dêr ha ik gjin faas foar. Moai grau bos. No, dat, dy hawwe we hjir, pluk mar. Dat mei allegear samar. Ja, jongen, jawis. Yes! It foardiel fan Omrop Fryslân, doch it mar. Nou jonges, kom op. Dy, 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 dy. Sjoch, dizze noch even. Nou, Lijn. Sjoch, folgens my hat tante Sita hjir net in faas foar. Soe it wol? Nee, denk it net. Dat moat ik. Nou, mear koenen we net út dy tún fine. Nee, dat wol ik wol leauwe. Nee. Sjoch, bêst noch in pear aaien foar my mei. Nou, geweldich. Ja, jong. Wy gean nei de Beetsterzwaag. Yay! En zo ome Hessel eens even te pakken nimme. Ja! Leuk. Kom mar. Doei. Hoi. Bedankt, hè. Jo. Hoi. Oké, froulju. It ferrassingsmomint. Omke Hessel wit fan neat. Jim ha it goed regele, jim ha it goed regele. Kom, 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 kom. Noch in kear hurder. Ja. Jim derhinne. Toen, ik bliuw hjir, want ja, oars falt it op fansels. Maar in de gaten. Ah, dit wurdt der wer ien, jongens. Hey, hey, Hadden dat was er vanmorgen niet. Nee, ik was er vanmorgen niet. Nee. En waarom Marlijn? Omdat wij een verrassing voor oom Hessel hebben. Nou moatst ophouden. Omdat oom Hessel altijd heel erg lief is voor ons. En oom Hessel neemt mij dan mee naar het marathonschaatsen. En oom Hessel mij helpt bij het hynsteriden. Ja. En daarom hadden we een verrassing. Reitse! Ja. Oh god, oh god. Dit moat omke Hessel wêze. Ja. Hoe is it met Reitse? Mei my is it fantastysk en hoe is it mei jo? Ja, prima. No, klear. Ja. Dit ha dy froulju regele. Ja, geweldich, hè? Ja. Binne it net in stel kanjers? Ja, it binne geweldich. Ja. Mar dan moatte we der eigentlik noch ien even by ha. Sita! Dy siet yn it komplot, hè? Ja, werklik? Ja, dy siet yn it komplot. Hiene je it ferwachte? Nee, no, ik wist wol dat der wat gebeuren soe. Tenminsten, dat fielde ik wol. Oh, hoe fielden jo dat dan? Oh, kijk. Marlijn waard der net. Reitse. Dan ben ik er altijd wel. Ja, ze is er altijd. En hjoed wie se der net? Nee, se wie der net. Geen Marlijn. En niet afmelden, hè? Nee, hè? Nee. Nou, klear. Nee. Wy geane der in hiele fantastyske dei fan meitsjen. No. Mei dizze minsken No, prachtich. en mei dy twa. Ja. Dit komt hielendal Ja. klear. Oom Hessel is zo speciaal voor mij omdat hij mij altijd helpt. En omdat hij altijd zo enthousiast is en hij is altijd heel erg lief en zo. Oom Hessel die neemt ons ook vaak mee naar het marathonschaatsen. Want zijn zoon die schaatst marathons. En dat vinden we allebei heel erg leuk aan Marlijn. Ja. Daar zijn we heel fanatiek in. Ja, we schreeuwen de long uit ons lijf. Ja. En dan gaan we aanmoedigen en dan achteraf gaan we gezellig bij elkaar zitten en wat chocomel drinken of zo. Ja, het is gewoon heel erg gezellig, heel leuk. Tante Sita, die is gewoon heel erg lief en dat is een soort oma voor ons bijna. Ja. Oom Hessel en tante Sita zijn heel speciaal. Zo. Want ze zorgen heel goed voor de mensen om hun Ja. heen. En terwijl wij niet eens heel erg directe familie van hun zijn. Maar ze zijn gewoon heel erg zorgzaam voor iedereen en staan altijd voor je klaar. Terwijl ze zelf ook druk genoeg hebben en dat waarderen we heel erg. Ja. Dat vinden we heel lief. In het Ronald McDonald Huis hier in Beetsterzwaag. Ja. Ja. Wist je, was jij de beste vakantie? Nee, dat net, alleen ik ben je wel op ponykamp best. Oké. Ja, want mensen, het is een vakantiehuis. En het is al een keer ongepast. Je kan hier prachtig mooi eten sieren. En wat geven we jullie van voor Omke Hessel en Tante City? Ik ben benieuwd. Ja, genieten, want daar gaat het jullie door. Ik ga lekker die bietjes. We gaan ze al een keer geplukt. Hier hebben we de courgettes, de wortels, sa uit de klaaiwaai. En bientjes, shallotjes, heerlijk. Die groenten die gaan we rier bakken en er doen we een prachtig stukje vlees bij. En dat is goed, de carbonade. En dan maak je het even zien. Dit zijn carbonades, of net? En dan hebben we goed lekkere flensjes naai. En die flensjes die makkest van de aaien. En de aaien komen uit Snakkerbuorren. Daar doet blom in, daar komt boter in, daar komt molken in. En dan bakken in een mooi liets pandje. En dan krijg je een mooi tinflensje. En die gaan we vullen met giele remmen. En dan gaan we daar lekkere jitbaan bij doen. En lekker baltje ijs. Dus we hebben een geweldig haatgerucht. En we gaan een heerlijk nagerucht doen om Omke Hessel en Tante City te verrassen. En je maakt aan de slag. Ja. Klaar? Ja. Dan gaan we los. Dan litten wij het aanrecht, litten wij gewoon even met zijn zakje. Denk om die handen. Ja. Zo. Maar eens even zien. Nog een stukje. Oh, oh. Is dit prachtig? Ja, het is prachtig. Dan gaan we even de courgettes. Eerst even goed schillen, even goed schimmeltje. Nou, doe ik die door eraf. Dan doe ik hem door de midden. Dan gaat die nog een keer door de midden. Zo. En dan pak ik even een lietsmesje en dan haal je dit haal je er even uit. En dan pakken we het mes en dan geven we het zo mooi in stukjes snijden. Ja, Mirte, als je die nog even snijdt, dan snijden wij de keer deze even. Ja. 1, 2. Ze zijn nog een trein tegelijk. Hopla. Hopla. Wy binne al klear. Nou, jim binne maklik praat. De grienten hawwe we allegear apart, want we gean it ek apart sieren. Dus handich mei in seefke deryn. Blanchearje is koart siere, koart koken, ja. En dan dogge we earst even de woarteltsjes, want dy moatte it langst. Dus dy gean der no sa yn. En even in fraachje oan je. No sitsto yn in rolstoel. Ja. En Mirte net. Nee. En je binne in twalling. Hoe kan dat? Ja, wat is der gebeurd? Nou. Wie fertelt dat? Do? Ja. Fertel. Nou, ik heb te weinig zuurstof gehad bij de geboorte. Oké. Daardoor zijn mijn hersenen dus beschadigd en daardoor zit ik dus in de rolstoel. Oké. En dat is daar net ook al? Nee. Hoe raak je het leven zijn niet herinneren? En, ja, hoe vies je dat? Nou, ik ben er eigenlijk wel aan gewend. Ik weet niet beter, dus ja. Ja. Ik vind het zelf niet heel raar. Maar... En door dan, ben je toch wel eens jaloers op haar? Bijna nooit. Nee, hè? Behalve als ik haar heel hard zie lopen, dan wil ik dat denk ook ik zo, wel. Ja. Maar ja, wij kennen het eigenlijk heel goed draaien. We hebben toen ik die, hè, zelfs. Ja, toen herdencrossen. Precies. Tja, dan gaat die dus weer hierin. Dan komt daar naast koud water op. En het handige is, nou gaat deel 2, gooi er maar in. Zittend eten zie je, dat doe ik net altijd. Maar je hoort al even. Maar nou even nog hoe van de morgen, hè? Ja. Wien we te jaren op de tuin met z'n treien. Ja. En toen sloeg ik die prei, die sloeg ik in die wielenstek neer. Boppen op de holle van Nick en Simon. Ja. Hoe kent u die? Ik ben eens een keer met ze op de foto geweest. En omdat ik heel vaak bij optredens kom, ken ik ze nu wel. Oh ja? Oh ja. En als u dan, zit dan voor hoor? Ja. En is het dan zo van, hey. Ja. Maar ja, nu ben je een dikke fan van Nick en Simon. Ja. Maar nou hier ik het er even maar met even hoor. En toen hield dan net. Nee. Dan vind je het niks, die Nick en Simon. Nou, niks, dat is ook weer een groot woord, maar ik vind het minder leuk, ja. Ja, dan ben zij meer een fan van Reitze, of net? Ja. Tje, zag je dat? Ja, en doe toch ik wel een beetje, of net? Ja. Nou, dat dacht ik al, ja. De snijbien eruit. En nou doen we nog even de rauwkost. En die maken we van de bietjes. Ja, ik alleen een skilt. Hoe zit het hartstikke weer? Oh, mijn hessel. Lest geen bietjes. Die lest geen bietjes? Jammer. Tje, dat gaat namelijk zo. Deze gaat hier op. Mirte, doordraaien. Doe maar. Maar zo is het machine. Is dit een fantastisch apparaatje? Zie. Hè? Nog één. Oké, sure. Dit zijn Italiaanse bietjes. En die Italiaanse bietjes, die hebben dus een rood en witte kleur. En die kan je dus heel goed rauw eten. En dan hebben we hier de dressing. Die doen we er nou eventjes op. Maar het is nou wel lekker, hè? Het is nou wel lekker. Hier, hier, doe maar. Is het dan? Ja? Oh, nee. Nou. Oh, oh, heerlijk. Zo, erin. Even intrekken laten. Nou, om je vingers bij elkaar te slikken. Zulke lekkere rauwkost. Flensjes. Ik doe even één voor bij hem allebei. Daarna maar je aan de slag. Ja. Gewone zonnebloemolie. En tje, hij dampt er al oer, want moet oer niet werden. Dan pak ik het beslag. En dan is het hier aan deze kant erin, zo. Hier let ik, en dan draai ik zo rond, zo. Nou, nee, we Zo. Ja, Zonderland. No, hjir, daar komt ie. Ja. No, froulju, pankoeken bakke. Nee, gjin pankoeken, flensjes. Pannenkoeken bin dik en flensjes bin tin. Oké, en wy dizze. Draaie, draaie. Skurre. En nog even, even een... Oh nee. Yes! 1, 2, 1, 2. Oh. La la la. La, la, la. Oh. Nou, dan geven we het nog aan de line hangen. Nou ja, dan is die van Omke Hessel. Ja, doe maar draaien. Oeh. Heb ik gezien. Zit, dit is Willem, maatje. Zo leuk is eten, zie je. Jim bakken dat beslag op. En net te dik, hè? Nee. Nee. Tinnen flensjes. Dan ga ik even met om Hessel en tante Siete praten. Ja. Dan blijf je erbij. Ja. Nu wachten nog. Hij moet nog even bruin worden. Yes! Geweldig, hè? Oh, nee, hè? Geweldig. Proost. Is dat prachtig? Hey, ook proost, hè? Ja, geweldig. Nou ja. Hoe komen jullie bij de hinders? Ik ga altijd uh, rijden en ik mocht altijd graag reedrijden, maar dat is gebeurd. En toen zei de dochter tegen mij, hij moet daar even heen. Nou, en daar had ze gelijk aan, dat doe ik graag. Je hebt je onderdeel rekening natuurlijk, of niet? Ach, daar is zelf eigenlijk geen erg in. Hey, maar toch een beetje op achtergrond en wat voor de band te betekenen, dat doen we heel graag. Ja. Ja. Nou, ik trek nou jullie de hele dag op met deze verhaal, joh. Maar ik kan je één ding maar zeggen. Ze ben ik strontwies met hem, hè? En wist wat wij ook heel erg wies maar binnen? Nou, vertel. Maar Joke. Maar Joke? Ja. De mem? Ja, dat is echt een kanjer. Waarom? Ze staat altijd voor de bandkleren. Altijd een fleurig. Alles kent je jaren. Altijd positief. De je nee te geven? Nee, is echt super. Want het valt net mooi, denk ik. Nee, Oh. denk het net. Maar Jo vulde ik een stukje in en Jo ben er ik bij. Of net? Zullen we daar eens in op drinken? Nou, dat dacht ik. Of net dan? Ja. En hoe het zie je erbij? Ja. Helemaal klaar. Proost. Proost. Hupsakee. Hey. Hoppa! Nou, je hebt wel je best in, hè? Ja. Alles op? Ja. Echte pannenkoekhuis kan we beginnen. Ja. Ik kom krek bij oma Hessel en tante Siete bij. Helemaal lekker een glaasje wijn dronken. Ik maak je nou het haardgerucht even nou. Je neemt er maar even heen. Je mag nou maar rug even vrij. Joppie. Juist. Carbonade. En dat lijkt het simpel, maar soms zijn hele simpele dingen toch nog wel wat moeilijk. Net te lang berieren. Het moet net sudderen. Het moet een beetje lekker zacht en mals van binnen wezen. Boter in de pannen. We branden hier haast het Ronald McDonald al. Zout en peper erop. Je krijgt die carbonade, die doe je even terug de blom. En zo aan de bonken vasthouden in de hitte boter. En wist niet waarom dat een carbonade een bonke had? Nou, dat is een hele simpele verklaring. Want alles wat je aan de bonken brieren, dat jouwt meer smaak. Lekker, hè? Oké, en ook de griend van Snakkenborden nog even wakker. En dan beginnen we maar de worteltjes, dan de courgettes, de snijbeentjes. En dan doe je op het allerlaatste moment de prei erbij. Want ja, die maakt wat knapperig bloemen, nou. Grienten klaar. Dan maak je wat aan. Ik ga de carbonade eens even in de oven doen. Sa. En dan de grienten moai derûnder. Karbonade derop. Natuerlik in lekkere likje sjú. Ha je der ek noch hânfet by. Lekker ite. Lekker ite. Ja? Dit binne de beste, tenminste karbonades, of net? Alsjeblieft. Ze zijn heel lekker. Oom Hessel, it moat wêze, of net froulju? Ja! Komt-ie! Ja. Oh. Lekker. Nou binne wy hiel erch Sunich op bêst. Ja, en benijd. Want wy fine it wol lekker. Ja. Ja. Nou, wy sille him ris even probearje. Ja, it giet bêst. Ja, bin net ûntefreden. Smakket it, Sita? Hearlik. Hé, dan meitsje wy tegearre it dessert even. Ja. Ja? Ja. No, dan dogge we it even sa. Dan dochst dy eventsjes sa yn fjouweren, want dy ha we al even wosken. Ja. Asto dat even dochst, dan ful ik de flensjes even. En dat giet sa, dêr komt dy giele romo. Dan lizze je mar lukraak, in bytsje oan de bûtenkant, lizze dy jitbeikers sa derop. In lyts streepje remmen der noch bovenop, sa. Hup. Dan plakke we dy sa ticht. Sjoch, en dan sjoch je moai dy vulling. Dan komme we mei de poedersûker, sa, dy. In lekkere roset slagrem der bovenop, sa. Hup. En in moai lyts takje mint. Hearre, dan pakke we noch in pear fan dy moaie stikjes ierdbei, dy stekke we der in bytsje nonchalant sa wat yn. En in boltsje iis derby. As wy omke Hessel en tante Sita hjir net blij mei meitsje kinne. Dan wit ik it ook net mear. Presys. Sita, hjir stiet in fantastysk boeket. Dat hawwe wy fan 'e moarn hawwe wy dat tusken de grienten hawwe we dat plukt. En wy tochten sa, we dogge sa'n grut boeket dat it net yn in faas past. Dus hawwe we it yn in amer dien. Dy meist aanst meinimme. Geweldich. Dy hast mar wer. Ja. No, lekker ite. Lekker? Dat mei bêst net sizze. Sa, op it ein hawwe we altyd noch in leuke útsmiter. Dankjewel. Dit is foar dy. It is Dankjewel. eigentlik foar jim allebeide. Eventsjes sjen. Oh! Ja, want ik tocht sa, ik ha foar dizze twa keukenprinsessen, want dat binne it, ha wy cupcakes en koekjes. Dan kin je nei de tiid altyd noch even tinke fan, dat wie in leuke dei. Lekker ite mei Reitse, toch? Wel? Ja. Ik wol jim hiel hartlik bedanke. Niks te danken, hè? Foar alles wat jim dien ha. Fijn. De Ronald McDonald Hoeve. Ek bedankt foar de gastvrijheid. Myn beide stjerren. Ik soe sizze, oant in oare kear. Sa doen je dat dan froeger. Hearlik. Hy liket wol in bytsje op Reitse. Hy hat ek in bytsje in skeef ûnderbekje.